Pamiarsa, makudang-kudang pangupaya kalaksanayang kramane antuk ngrereh pangupa jiwa ring sajeroning nglanturang kauripan. Silih tunggilnyane madolan bunga cempaka ring lampu merah. Kahanan puniki sampun katah kapanggih yening kramane mentasin lampu traffic light ring Catus Pata, Desa Sibang Gede, Kecamatan Abiansemal, Badung. Kawentenan pedagang nyujuhang abungkus bunga cempaka majeng pengendara sane mareren ring lampu merah. Para pedagang puniki rauh saking wewidangan Desa Sibang Gede. Nenten wantah madolan bunga cempaka putih miwah kuning, ipun taler ngadol bunga jepun miwah bunga sandat. Manut silih tunggil pedagang acung bunga cempaka, Wayan Dewi maosang, sampun ngawit madolan galah 6 semeng kantos sande utawi kantos dagangan ipun telas. Ipun numbas bunga cempaka saking para pemasok krama sane nuenang taru cempaka sane akeh mentik ring Desa Sibang Gede. Kawewehin indik pangarga bunga cempaka nenten janten anutin pangrauh rerahinan utawi hari raya agama ring Bali. Ritepengan mangkin kauningin arga bunga cempaka 20 kantos 25.000 rupiah 50 buahnyane. Raris ritatkala rerahinan sakadi purnama, argannyane sida 50 kantos 70.000 rupiah sawilang 50 buah, sida taler munggah kantos 70.000 rupiah anut saking kawentenan bunga inucap. 50 biji. Kan, ya, kalau purnama bisa sampai 100.000, satu segini itu 100.000, 70, 100. Yang kuning sampai 100.000. Kalau pas hari raya itu bisa 50.000, 70, waktu ini 70 lagi. Per lebih, per 50 bijinya. Per 50 biji. Iya. Biasanya ya, kalau ngacung gini dari jam 8. Sampai? Tergantung habisnya. Bisa 200. Karena kalau pakai habis sendiri ya, tapi kalau beli lagi lain, lain anunya. Itu kan udah tangan kedua, kalau ini tangan pertama ya bisa agak murahan. Para pedagang puniki madolan mapanes-panesan utawi belusan ritatkala pangrauh sabeh antuk ngrereh pangupa jiwa ring sajeroning nagingin pabuat keluarganipun. Nanging samaliha, yening pangarga bunga ageng ipun marasa bagia, mawinan pikolihanipun sida nincap becik. Ekayana, Bali TV.